rumah panjai kitai. Ya tabi bala mayuh. Selamat kitai betemu baru ba program pengingat tuai cherita empulu kitai ke sekali tu. Nya alai aku datai baru deka nampung cherita empulu tu ba tusun ti ke 53. Nyadi 52 nya tadi dilengka ka kitai lebuh sida sebuat ke Sama bela nguji deka ngema lanji iya ke besai endar dibai neging ari rumah panjai nya tadi. Nadai siku sida iya ulih ngema lanji iya ke udah disi ngena kerang padi nya tadi. Anang ke nguji au tak sema jaku dah merening lanji nya enggai meh laban bangat kelalu besai lanji nya ukai utai diuji-uji. Nyadi benung sida iya ke agi nguji kiruh ka ngangkat ke lanji ne tadi dia sida ninga utai tak meredup da tengah laman din. Nyu ngenung diri sida iya udah ninga utai ke meredup ba tengah laman nya tadi. Nama utai ke meredup da luar din ah. Pia ku sida bejaku. Uji peda kian ah. Pia ku neging ka. Bala sa jenau lalu pansut tanju laban deka meda utai ke memunyi meredup ba tengah laman nya tadi. Sereta sida iya merening ngagai tengah laman dia sida iya lalu peda ke nibung bediri ba semak bangkai babi siku ke besai bendar semak iya dia. Ku cherita empa pemesai babi nya tu ti kitai duduk. Kitai duduk nya mikah kediri atas babi nya tadi. Enda terengkah kedua dua kaki kitai ba tanah empa pemesai iya. Ngenung bala sa jenau enggau semua sida ke pansut nya tadi laban sida enda kala meda babi bangat ngemesai-mesai nya. Udah kala ulih sida di menua nya. Udah nemu utai ke munyi meredup nya tadi, iya nya babi iya ke ulih nibung dilengka ke ba tengah laman dia. Sida penyu begau magang nya pansut tanju magang sida iya. Apu dini deh bangat bulih utai ngemesai nya deh dom. Pia ku Neging nanya nibung. Eh nyin din ba ulu sungai Engkabang nyin. Mayuh babi nya din makai sapi buah. Tang aku nya enggai nyumpit sida ke min agi laban ti min agi enggai ke enda chukup ke kelawa kitai enggau ke derumah din agi. Pia ku Nibong. Patut meh ti nadai ayan sepagi-pagi tu deh. Pia ku Jenau ke. Nya meh ngerumban aku tadi aya. Nyu nadai hari madah ka kita. Pia ku Nibong nyaut aya iya Jenau. Ndai kati lanji ke dalam nangkau nya deh. Kati enggau nya enda dep saup kitai nya lagi nya malam hari tu pia ku sida bejaku enggau diri sama diri. Lanji nama te ku kita nya? Ku Nibong nanya sida iya laban iya lalu empai nemu utai ulu ili deh. Eii lanji meh nya dom uji deh niki ke langkau dulu deh deka meda lanji nya. Nemu deh utai ku kami pia ku sida nyaut iya. Nibong pan lalu niki ke langkau. Sida bukai lalu sama kiruh begiga ke dan kayu ke rangkai dikena sida ngidup api awak ke bisi kena nunu babi ke ulih nibong nya tadi. Sereta iya tama ke dalam langkau dia iya tepeda ke lanji nya nibung lalu enda munyi tang iya tak tuchum. Nya. Nya meh lanji ke udah ngasuh bala kami tu nyu ngelu pala sepagi-pagi tu berunding ke nya. Pia deko Neging tu madahka Nibong. Nadai enda semua sida ke ditu nya nguji ngema nyedum. Tang meh telalu enda begiu. Nya kebuah iya deh apai endu nya lalu semaya deka meri orang babi siku sapa ulih ngema lanji nya bai pulai ke rumah kin. Pia ku Lungga madahka anak iya. Amat nya dom. Bisi babi aku din. Tap milih orang. Sapa ku ulih ngema lanji nya. Ukai semina ngempu padi ke dalam nya tang menggi babi aku siku. Pia ku Neging ga nambah ke jaku Lungga nya tadi. Uji ke mega kami tu udah surut magang. Pia ku Jenau nimbal. Nibung lalu merening lanji nya amat besai. Ukai utai bula-bula besai. Nyau orang rentam nyandih ba tiang tengah bilik tadi. Lungga seduai laki iya tuba enda munyi. Nibung lalu mansang ke iya lalu megai lanji nya. Amat besai lanji tu. Sapa empu lanji tu neh? Ku Nibung. Aku ah, aku dom. Lanji apai aku munya nya. Niang aki di Bundan suba. Udah iya ke parai, lanji nya sigi enda kala nurun ari sadau nya. Pia ku Neging. Ndai kita udah makai? Ku Nibong bejaku. Telimpang ke bukai jaku iya deh. Enda bejaku ke lanji nya agi. Bedau anak ah. Iga ke sida iya di iya ke sida nya empai ka makai ku sida iya. Udah ngayuh lanji nya ke rumah nya baru sida deka makai ku lungga nyaut anak iya. Ndai enti pia ngetu dulu meh kitai seraya ngintu babi nya mansau ditunu sida da tanah din. Manah kitai ngirup dulu. Awas amat nyawa tu udah beka pengesan babi nya tadi. Ni tuak dindai ji bantai ke dia. Awak ke kami sida aya tu nyamah nya pia ku Nibong bejaku. Ninga jaku Nibong nya tadi sida bukai sama enda munyi sama beperening pangan diri. Indai apu beguai ngawa tuak ari dalam tajau semak dapur dia. Enda lama udah nya, kundi perlu penuh ga lalu suak ke ngagai Nibong. Nibong enda jugau ada da takar iya manah-manah tadi sejanging siku. Peda kenu nyu mili-ili. Aaa tu siti jaku jangka ku mayuh kita enda nemu. Jaku janging tu dah. Baka ni ku utai ka kumbai orang janging neh. Laban tu cherita lama. Enti iya cherita baru diatu mayuh orang ngumbai janging tu jak ku jaku orang putih JUG. Tang tu nya orang ke empu cherita tu nya tadi madah ke tu janging nemu nya engka nya bisi utai ke baka jak kitai diatu dah. Au ke kumbai orang janging tu tadi. Ni menua kita dah baka ni kita nyebut utai tu. uhh selalu endur orang nyimpan tuak ukai tai kemayuh nya kira ke 4 5 gelas isi utai kumbai janging tu tadi. Aku minta ampun enda kala meda janging ku orang ti meda jug ti nya ka jug ku sida iya nemu magang kitai nih. Au udah nya tu baru pantuk nyawa lagi aya pah. Aram kitai engkurah nyawa kitai ke dulu. Kita tentu melelak udah nganjung padi ke baruh kin pia ku Nibong bejaku. Ukai enda agi ngetu igat. Engku dua lanji udah sida bukai kurang lebih pia meh ku tudah Jenau bejaku. Udah nya sida penyu sama nyeredak kai tuak ke ba janging nya tadi dah. Dinga kenu nyu betekechup sida ngirup tuak nya tadi. Tak baka kenda. Bukan nya amat aus ga nya ga maya nya hari sigi udah ngalih. Nyi asai ke bedau mansa beterkung nunggal. Pia ku Nibong ga bejaku sambil ne nempap pah medan iya ke duduk semak iya dia. Eii dini bisi pia unggal nyau bepetir utai tu asai sepi aku. Nyamai sigi amat nyamai metua indai ditu pia ku medan nyaut. Sigi indai enda mantai ke nya ke kita tadi. Enggai ne nganti aku. Aku nibung bejaku sambil ketawa merening agi indai iya lunggak. Lunggak enda munyi tak tuchum aja. Tuba nadai meh bejaku. Enda lama deh nya peda lalu datai unya mai atau uhh babi sepiak. Iya ke udah mansau ditunu sida iya ba tengah laman din lah begulai enggau tungkul ati iya meh udah mansau mega. Meda tunu babi nya tadi sida sebuat enchapoh baru sida iya. Haa nya iya tabas kitai danjung enggau lunya. Pia ku Nibong ke bejaku ai. Sida perlu berengkah ngirup baru ga betakar ke tuak ne tadi ngena janging nya tadi. Dinga kenu nyu besai sebesai jaku sida sebuat dia. Babi ke ulih nibung tadi lalu dikaling sida iya ngagai tebing sungai ba penai di baruh din. Enda lama udah nya sida sebuat ko jerita mela babi nya peda lalu udah tembu lalu dibidang sida iya babi nya udah nya tadi. Udah nya lalu dibai sida pulai baru ke langkau. Datai di langkau lalu dengkah sida ditanju lalu ditetak sida iya di lampang sida iya dia. Tulang lalu dipanduk sida iya ke lauk meh nya ke tabas meh nya tau barang guna iya. Utai bangat mayuh bangat besai babi. Babi nya benung gemuk pemanah iya laban ke makai sapi buah deh. Udah utai mansau mega dia lungga pan lalu berenah makai. Sama bisi enggau iya ngintu utai dia tadi sehari nya, iya nya tunggal iya ke benama Ichak. Ichak tu nadai laki laban laki iya nya parai tinggang kayu maya sida iya bumai tauka nebang kira bisi tiga taun ke udah. Seduai bisi anak tiga iku, dua iku lelaki lalu siku indu. Udah utai sedia magang sida sebuat pan. Lalu makai tengah hari nya. Ukai tengah hari agi nya laban hari nya udah ngalih. Ti iya baka jam kitai diatu urung iya pukul dua tauka pukul tiga pia sida ke makai nya tadi. Nama deh nyau kenyang endar meh sida iya makai belauk babi ke ulih nibung nya tadi. Udah makai sida sebuat lalu nginsap apai indah hari pe nyau ngalih endar. Ndai, kati kitai tu dah? Pia ku Jenau bejaku. Utai bukai ke patut diangkut kitai nya tadi. Udah magang ka semina padi ke bedau. Dalam tibang dia meniga lanyi da agi bisi peda aku, pia ku iya. Eee nadai nya macham aya. Ti lanyi kita agi bisi puang. Padi ke dalam tibang nya meh simpan ngagai lanyi kita magang sapai ka bedau ampit di rumah din. Sida nya meh padah ke asuh nemu ke padi kami nya pia ku Nibok. Bisi igat agi ke tiga igi lanyi nya bedau puang. Kitai serumah nyudah ambih magang ke kenyau ari pagi tadi. Ti iya bedau. Sida apai iluk meh jangka aku. Nama aku nadai bisi meda mua iya sekumang kitai ke berangkut tu deh. Pia ku Jenau. Enda disangkung ti orang ke baka apai iluk nya. Sigi orang ke kelalah. Pai kita enda meda pendiau iya. Anang agi ngulih ke utai ke tanah. Indah tang ngambi iya ke udah bisi dia nya ngelusu. Ku sida bukai nimbal jenau. Amat ga apai iluk tu, ku cherita orang kelia nya pengabis buruk orang ba rumah neging. Ngi orang ti bumai enda dinga pangkung bendai ari sepiak-sepiak. Tang ngi apai iluk tu semina ke besai mimit ari redas meh ku cherita weh. Dini ka bulih padi. Au. Padi ke tumbuh ne tadi mesa ni kada nya bisi sesintung ida. Ya, nya alai laluh padi iya ke agi bisi dalam tibang lalu disimpan sida ngagai lanji iya ke agi puang nya tadi. Peda ta sebuti umbas ga lanji tiga igi nya. Udah utai nya sedia magang sida sebuat lalu mupuk. Nyadi tuba seruai bini iya enda mulai kediri ke rumah lemai nya laban ne sigi ngutun utai siti dua iya ke agi empai tembu diadu ke ka dibai pindah. Sida bukai ke nadai utai dibai lalu dasuh mai babi iya ke ulih nibung nya tadi. Udah tembu besimpan dah semua tadi sida perlu mupuk. Dulu kita agi ku nitih dudi pia ku nibung madah ke sida. Ninga jaku nibung nya tadi sida apan lalu mupuk ah. Kira umas iya pengelama sida bukai ke dulu nya tadi udah bejalai nya baru nibung madah kediri deka mupuk ngagai apai seruai indai iya. Nama lanji nya lalu dema deh nya dong pia ku indai iya nanya nibung. Indai ti nya ulih agi bai ga ti enda ulih tinggal ke ga ku nibung nyaut weh. Tuba enda munyi nibung lalu bediri iya mansang agi lanji nya lalu nyapai ribis iya muak ari kanan. Tanda nudok kediri nibung ngangkat ke lanji nya ku jerita weh. Tang meta lalu diangkat ke iya disengkidang iya lanji nya tadi baka kitai ke nyengkidang mak ngapa deh. Sepiak jari kanan iya tadi ba ribis nya lalu disengkauk ke iya ngagai bau iya muak ari kanan nya. Baka kitai ke nangor aga tauka uyut tauka tubang iya ke muat sesintung pia. Ya nyadi tu entadi iya siti ke jaku tu ditu engka iya mayuh enda sama ba menua kitai deh. Ba senentang jaku uyut tubang ranyuk tu tadi nya sida semadi magang nya deh. Tang iya lain ba menua aku lain ba menua kita ke sebut ne uhh nama tu nama utai tu. Lanji nya pen lalu dema nibung tebaka ke ngema utai ngapa deh kira sepemerat sepengedang gaya iya. Uhh jaku pengedang tu siti tu jaku lama tu jangka aku nadai nentu mayuh agi orang agi ngat ke nama reti jaku pengedang. Aku tu seperti ampit ninga orang nyebut utai ke pengedang ku orang tu nya tadi uhh sepuluh kati. Nya ku iya sepuluh kati nya sepengedang agi dikena orang dalam taun uhh tujuh puluhan asai sepi aku orang agi ngena pengedang tu dachin. Bisi mata iya nya tadi iya ke nunjuk ke nya sepengedang sepuluh kati. Nya jaku pengedang iya. Nya meh tudah lungga nyu lelengap meda anak iya. Nyu ngagai bejaku agi iya. Tuba enda munyi laban iya sigi nemu nibung nadai beleman ngema lanji nya agi iya ke mesai nya. Mupa dulu ku apai indai pia ku nibung deh nya. Udah lanji nyu nyangking ba belakang iya dia. Aya perlu mupuk udah nya nih. Bejalai meh nibung nya tadi ngema lanji tujuh pasu nya nitih ke sida iya ke udah bejalai dulu. Iya enda nengah batang jalai tang meh tama babas mimit laban iya nya deka ngelih bala sa neging iya ke udah bejalai dulu tadi. Au nya pulai ngagai sida neging sida jenau sida bukai iya ke bejalai dulu deh. Nama mupuk meh sida nya deh. Bejalai belubah lubah ku jaku seraya ke nganti nibung tu iya ke dudi. Sida tiga iku ke ngema lanji uhh tiga igi nya tadi sida iya dasuh dulu. Bejalai malik ga sida amang bejalai amang malik ga ke belakang sambil berandau. Nadai ga sida iya meda nibung tu entudi sida iya di belakang. Uji ngetu nginsap dulu kitai tu seraya ke nganti dum nibung pia ku neging. Sida lalu ngetu ba tisi jalai nginsap apai indah ba munggu temedak. Nya kena sigi pengetu sida iya ti maya sida ke lelak bebai ke utai pulai ke rumah ke tauka ari rumah pulai ngagai langkau umai. Lama diri sida sebuat iya ngetu dia tadi sambil nginsap sambil berandau meh nya. Nyu apus diri insap sebatang ruku nadai ga nibung da peda sida iya datai ari ujung jalai. Eh mupuk kitai. Nya deka silau hari tu. Engkai enda nyadi nitihka kitai meh. Ka agi lelak udah ke ngesan babi nyen tadi pia ku sida ka bejaku enggau pangan diri. Udah nya sida perlu mupuk bejalai enda nganti nibung agi. Ya jalai nya munyi pengabis jerita Empulu tu ba tusun ti ke 53. Okay. Ya. Ka endar ga nibung tu beduan sida iya. Enda nemu meh keni ko pemansut uhh nibung tu. Iya dudi ga tang iya nya tadi ngelaung ari dalam babas laban enggai da peda sida aya iya neging nya tadi uhh iya nya ngema lanji ke besai nya dah. Jadi ngetu dulu ke tau. Nganti ke ninga ka jerita tu ba tusun ti tiga enda lama agi. Ok mupuk aku bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ka sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga. Kita ke tuai Kitai anang dilengka mali dibuai enti bejalai betungkat ke adat enti tindu bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka, uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai bercerita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka, berjuluk Tegung Remaung Sana, bujang lelang tanpa rita, Tegung Remaung Panggau, bujang lelang mali diau. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Ho ha. Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.